Membru PCIC ida alegadamente ho pistola tiru ameasa labarik na'in-tolu iha área Comoro Delta 4. Iha domingu madrugada, mais ou menus tuku 2, membru polísia PCIC ida alegadamente hasai pistola tiru ameasa dala rua ba labarik na'in-tolu iha área Delta. Tuir vítima, aktu ne'e la'ós foin akontese, maibé durante ne'e suspeitu sempre ameasa labarik sira, nune'e labarik balun trauma atu liu iha suspeitu nia uma oin. Momentu kalan ne'e, kolega chat mai to. Kolega chat mai ha'u dehan atu hola sigaru. Entaun, kolega atu hola sigaru, ami la'o bá. La'o bá, ema kolega hola sigaru no osan sigaru, ha'u sai ba fó nia. Sai ba fó nia. Depois ami atu fila ona, atu fahe malu mak tiu siku ne'e sai ho kilat ne'e, no tiru langsung ami de'it. No ami trauma, ami halai, no kolega ne'e halai sambil toba. Tiru dala rua. Ha'u kolega ne'e halai mai gang 1. Ida-ne'e halai ba gang 3 kolega ne'e. Nia dikira ami tuur bilang la mai book de'it ami, no duni ami arbiru de'it. Ou dikira nia uza nia armas ne'e, duni ami joven sira. Ameasa, ne'e mak, ami liu nia uma oin mós, ami la brani. Tanba nia uza armas duni ami joven sira. Xefe aldeia São José husu autoridade PCIC atu halo investigasaun ba membru ne'ebé lori pistola ameasa tiru labarik sira, tanba arma ne'e la'ós atu halo ta'uk povu, maibé atu fó seguransa ba povu. Tiru ne'e ha'u mós la konkorda. La konkorda tiru ne'e. Maibé ha'u ne'e husu ba autoridade seguransa PCIC nian, ha'u ne'e buat sira hanesan ne'e akontese ne'e, di'ak liu membru sira fila ba uma labele lori armas. Tanba ita ta'uk bele akontese tinan kotuk liubá akontese ba dala barak ona, ha'u ne'e ida-ne'e tenke be prevene buat sira-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa katak, autoridade PCIC balun bá halo ona identifikasaun hodi foti deklarasaun husi vítima na'in-tolu hanesan Adérito Plácido Moreira, Salvador Letão Belo Ximenes no Abílio Alberto Soares. No vítima sira mós hato'o ona keixa ba iha Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi bele prosesa suspeitu ne'e. João Carlos, GMN.